Cewek to? Seng. Bukan cewek? Waria. Astaga, waria. Boleh dicek? Kau membuatku berubah menjadi yang terbaik. Kau terindah. Sebelum lanjut, subscribe dulu lah, karena subscribe itu gratis, guys. Oke, kita awali lagi, awali. Bau kucing kah? Itu kucing? Ya. Itu kucing? Kucing apa tuh? Ya. Kucing apa? Himalaya. Kucing Himalaya? Dari mana? Ya, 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 ya. Dari mana? Kucingnya dari mana tuh? Oh, oke, baik. Kucingnya lucu e. Bagus, bagus, bagus. Tujuan ke mana nih? Oh, dari tujuan ke mana? Tujuan ke mana? Kenapa seng pake masker? Itu lagi e. Jang marah, beta sambil bicara-bicara e. Barang beta ada nge-vlog, kebetulan beta lihat di belakang ada kucing. Modus. Lalu ya, beta bicara. Kerja di Pegadaian? Oh, Pegadaian sini ka? Oh, lalu ini ke mana nih? Oh. Oke. Kucingnya bagus, guys. Kucingnya lucu, cuma sayang ya, saya tidak suka kucing, beta seng suka kucing. Aduh, beta kayak fobia gitu, fobia kucing. Saya fobia kucing, saudara-saudara. Aduh, siapa ya cewek itu? Dia tadi ada sedikit rada-rada apa ya? Rada-rada semacam, coba kalian jawab, semacam apa tuh? Ya, speechless, guys. Itulah yang beta lakukan kalau misalnya beta nge-vlog, ya. Kalau dong bersahabat deng beta pada saat beta nge-vlog, ya sudah, syukur to. Kalau seng bersahabat, ya mau katong mau bikin bagaimana? Iya, walaupun konten-konten beta ini kurang-kurang bermanfaat, harapan saya bisa bermanfaat juga. Apaan sih? Kalau kurang bermanfaat, kenapa bermanfaat? Wuh. Wuh, wuh, wuh. Sorry, bro, sabar. Maaf ya. Woi, sayang. Aduh, kalau laki-laki saya panggil sayang, cewek saya tidak panggil sayang. Astaga, langsung nyambung aja kayak tadi. Saudara-saudara, kalau misalnya kalian lihat ceweknya tadi siapa yang saya bikin konten hari ini, kalian bisa komen di video, tag IG-nya. Wih, sorry, bro. Sabar, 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 sayang. Tag IG-nya atau langsung share ke dia punya orang, ya. Kerjanya di Pegadaian Pusat. Ya, mudah-mudahan kita bisa gas ke sana dan ketemu. Ngarap banget sih. Ya ampun. Tanjakan. Ini tanjakan, tanjakan yang cukup tinggi, saudara-saudara. Tanjakannya tanjakan 2000. Tanjakan 2000. Orang-orang di sini bilang, ya bukan orang di sini juga, kalian lihat di peta, ini tanjakannya jalan tanjakan 2000, seperti itu. Ya, hati-hati, Nene. Ya ampun. Ya ampun. Ya. Bagaimana, saudara-saudara? Beta tadi opening vlog tadi, beta seng pake menyapa kalian lai, yes. Aduh, oi, senyumnya e. Senyummu membangkitkan semangat kita, para kaum Adam di pagi hari, saudara-saudara. Senyum itu ibadah, ya. Senyum sa, jang labe jang. Intinya, setiap kalian nonton video saya, jangan baper ya, saudara-saudara. Jangan baper. Aduh. Berapa menit? Berapa menit? 5 menit ya. 5 menit. 5 menit kita ngevlog tadi. Oke, baik, kita sampai dengan Oke, baik. Oke, baik. Kita cari parkiran ya, saudara-saudara. Beta on cam seng papa? On cam. Seng papa to? Seng papa. Bikin apa? Hah? Antar? Surat. Oh, surat. Surat apa? Surat apa? Surat. Jang mara, beta tanya ni. Serius beta tanya, surat apa? Kenalan dolo. Sapa? Sum. Tum. Kuat. Tum. Nanti beta kas maso di konten. Seng papa to? Eh? Beta seng buli ya, maaf, beta seng buli. Beta bicara serius ini. Sandiri? Dari tadi? 8 menit. Masih ada sekitaran 5 menit lai beta konten di sini. Barang beta pung durasi video tu 13 menit. Taru sini e. Oke, baik. Seng papa. Beta mo dudu situ. Seng papa, dudu situ. Nanti katong dua bicara, masa ose maso kamera, beta seng maso kamera? Iyo to? Dari mana? Hah? Ya ampun. Seng papa, abaikan sa barang itu. Ada jalan kamera. Tinggal di mana? Ih, kotor e. Tadi suaranya kurang jelas. Seraut wajah tampan sangat mempesona. Bungkus. Beta tanya ulang e, tanya ulang. Tinggal di mana? Di Arbes. Arbes, oh Arbes. Arbes di sini ka? Datang ke sini par? Ada antar surat. Surat apa? Surat penelitian. Oh. Bukan pemeriksaan to? Ini dari apa? Dari mana? Dari mana? Kampus apa? Setia. Setia. Kampus Setia. Wow, nama kampusnya sa Setia, saudara-saudara. Jang gombalin, nanti banyak yang baper. Ingin kau pahami, ingin kau mengerti semua tentang aku. Untuk dirimu, kau membuatku berubah menjadi yang terbaik. Kau terindah di dalam hati. Hari ini beta biking konten tiga. Hari ini beta biking konten tiga, beta nge-vlog. Tiga-tiganya beta dapat cewe di jalan, saudara-saudara. Yang pertama tadi di jalan itu pake motor Scoopy. Nanti lihat ya, nanti lihat di vlog saya sebelumnya, sebelum video ini. Kasih, terima kasih atas semua cintamu yang manis yang kau berikan untukku, dan tak pernah ada cinta yang lain. Dan kau selalu menemani di saat diriku terasa sepi. Kaulah semangat dalam hidupku yang selalu membuat aku ingin terbangun. Ku takkan bisa menjauh-jauh dari dirimu, karena kamulah nafas hidupku, wahai kasihku. Terus yang kedua, tadi ada perempuan lagi, cewe lagi. Dia bawa kucing. Kucingnya lucu. Nanti kalian lihat, ada di deskripsi video ini lagi, ya, videonya. Oke. Dan yang ketiga, beta lai ketemu deng cewe lai. Cewe to? Bukan cewe? Waria. Astaga, waria. Boleh dicek? What? Nama siapa? Namanya tadi kurang jelas. Tung. Tung. IG siapa? IG-nya ada? IG? Ada. Apa itu? Iken Tumbarua. Iken? Tumbarua. Tumbarua. Iya. Nanti follow atau nanti cek saja beta pung konten, saudara-saudara. Jangan lupa like, comment, and subscribe. And subscribe. Subscribe, saudara-saudara. Subscribe itu apa? Gratis to? Betul to? Katong anak-anak muda musti berkarya to? Kalo seng berkarya, seng bisa jadi apa-apa. Iya. Jang bahas ini. Katong bahas di sini saja. Jadi, saudara-saudara, ini secara kebetulan ya, bukan janjian, iya toh? Dia cuma ngangguk-ngangguk saja, tapi kalian bisa lihat kan? Ah, kameranya kejauhan ini, kayaknya ini. Tuh, gini saja. Ih. Ini bisa lihat langsung ya, bisa lihat langsung tanpa apa? Tanpa janjian, saudara-saudara. Tanpa janjian, kita ketemu di mana ini? Di mana? Di Wara. Tapi tempatnya di mana ini? Lorong-lorong, guys. Di lorong-lorong, saudara-saudara. Di mana? Di lorong-lorong, ya. Di sana ada kucing. Di sana ada kucing, di sini ada mantil-mantil. Background yang kurang-kurang bersahabat. Coba lihat ke sini. Dia malu-malu, saudara-saudara. Ya, seng apa-apa lah. Katong mo biking bagimana to? Jang paksa-paksa orang. Orang pung hak masing-masing untuk tidak dipaksa-paksa. Oke, saudara-saudara, mungkin sekian beta pung video. Ada mo pembahasan lanjut deng dia, cuma kamu seng boleh tau. Oke, mantap. Jempolnya dolo. Bisa jempolnya? Jangan. Astaga, dia seng mau. Dia seng mau kasi jempol, astaga. Oke, baik. Mungkin sekian beta pung video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thanks for watching.